I siapa pen Reverend Neng Za Thawn hi a, kei bang tawh ka kitheihna ni nih hiam ni thum hiam hi ta hi. A hang pen JC pen i mah hi zel ven cin maw? JC pen i ang tung masa siate pen thupha ngah hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh amau a dinga letsong a kileisak cih pen mah tawh thupha ngah lote peuhmah ang tung lo in um mawk ka hih ciang maw? Tuni a hong pai manin a thupha ngah sia hi a, kei tawh zong kitheih masakna ang piang ahih manin tuni in ah ka lungdam a, tuni in siapa zong mah tawh nganglah mahmah ta ding ahih manin ah, Sia Thawn i sap nading in ah i vekin ah dingto phot dih ni. Mah tawh i vekin ah dingto ni in ah, Halleluiah ci in ah mah tawh sagih vei deihtan awng ziahziah ni in ah, tua khit ciang siapa khut beng ziahziah in ah Kha Siangtho le siapa muak khawm dih ni. I kiging ciat hiam? Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Tawpna nasia takin ah Halleluiah! Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Na tu nai lo, na tu nai lo. Siapa hong kahto hen, pulpit tungah khut beng ziahziah lai ding, khut beng ziahziah lai ding. Sia Thawn kahto hen o. Amah pulpit tung tung masiah khut beng ziahziah ding sia hi. Amen. Amen. America Zomite dan hi. Siate pahtawi dan hi cih tua ding hi. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Aman tu in hong cih masiah tu lo ding lian hi. Amen. Amen. Tua khit ciang siapa in ah hong zom le maw? Halleluiah. Topa minthang semsem ta hen. Khai le lungdam ei, na tu kik vua le. Khai le kei a masa in ah kimeisen masa leng ka min pen den a Reverend Neng Za Thawn hi in ah, ko Tedim nuai deuh, Tedim pan ah tai khat khawng, nitumna lam Meitei gun tungah om Gawngmual te hi in ah, Gawngmual Tuiphum pawlpi pan hi. Ko pawlpi pen inn 40 khawng hi in ah, sia nih om ung, tua lai-ah kei senior hi in ah, tu laitakin ah NTBA ci in ah ko leilu lam kipawlna lamah tu laitakin ah Vice President One ka sep laitak hi cih tua zong pulak ing. Tua ciangin ah ko tanu thum le tapa nih nei ung cih tua pulak ing ei. Tua lo, ko khua pen pawlkhat ten ah Gawngmual ka cih uh hangin ah, kamsiam in ah bang zatsak uh hiam cih leh Gawng ci ziauziau uh hi. Tua hi in ah hih no mai-ah kong din tak ciang Gawng ci in ah, ka kilawh ciangin ah ka kimeisiat ciang kei a dingin ah nuam khin khol lo hi, bang hang hiam cih leh sit lo peuhmah pah ka hih ciangin ah Gawng pah khiukheu in. Ahi hang ko khua khempeuh kei bang a Gawng tuan lo hi cih tua pulak ni. Khai le hun sau khin ahih ciangin ah Lai Siangtho lamah kalsuan pah ni. Tuni in ah i vekpi in ah i lungngaihkhop ding ka deih Lai Siangtho mun pen Thuhilhkikna lian 32 a neu 11 le 12na sim ni. A buahvil a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a khate tawh a note a pua muvanlai bangin Topa bek mah in amaute makaih a, amaute kiangah gamdang Pasian om lo hi. I simkhiat Topa kammal eite tan ciat dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai le i thubul phuh dingin ah bang deih ka hiam cih leh muhna dik cih khat lungngaihkhop dingin ah deih ing. Muhna dik. Hih lam khawng pai ngei nai lohna mun i pai tak ciangin ah bang kizang hiam cih leh GPS kizang in ah, tun hiah Israel mite Egypt gam sung a pai theih nading un ah lam nampi thum om in ah, tua sungah khat pen Philistia ci in ah, nihna ah Sur, thumna Arabia tui, tuipi lam neh a paina lampi nam thum om hi. Israel mite Egypt gam a pai laitakin ah ni 40 khawng sawt hi mah taleh, Sur lampi paina lah tawnkik nawn lo in ah, Arabia lam paina lah tawnkik nawn lo in ah, lamdang khat ah GPS khat tawh Pasian ah a paipih tak ciangin ah kum 40 bang sawt in ah, tua sungah Moses mah in ah makaih in haksatna tampi tak tuak hi mah taleh a tawpna ah aman muhna dik tawh Pasian ah hih lai ciangciang ah muvanlai bang in ah a tate hong kem in ah Kanaan gam hong tunpih hi cih la a phuahna hi. Thuhilhkikna lian 32na sung simsuk lehang Moses la hi. Ahi zong hih la a phuah laitakin ah lungdamna thuhoih tampi tak a muh zenzen hangin ah gal et kik lehang bang kimu hiam cih leh, hih la a phuah ma-in ah Moses in ah San Tuipi haksatna ahi zongin ah, saduhna ahi zongin ah, natna gulgute ahi zongin ah, haksatna namkim a tuah laitakin ah a mite in ah Egypt gamah han om lo hiam? Bang hangin ah Egypt gam pan ah hong paikhiatpih na hiam? Hih lai munah ko ka nek ding uh om nawn lo hi. Egypt ah lo ihsante, an lim nonote ka lunggulh uh hi ci-in ah a kah kei tak ciangin ah Moses zong hei in ah, bang dingin Topa aw, hih bang a thuak dingin ah hih lai munah hong paipih na hiam ci-in ah Topa tungah thungetna nei hi. Haksa sa mahmah hi mah taleh a tawpna aman tuate khempeuh Topa in ah hong kalsuanpih, muvanlai bang a tate hong cing hong kem hi ci hi. Tun ei hiah Zomite US ah tualleng in ah i omna sungah i GPS pen a tuamtuam hi kha ding hi. Pawlkhat pen kum 10 bang maliah ngakin, tua sung mah zong innkuan kikhenna ahi zong, takhuaina ahi zong, duhna kialna ahi zong, haksatna tampi zong i tuak kha ding hi. Pawlkhat India ah, pawlkhat Thai ah cih bang, tua banah haksatna tuamtuam i tuah laitakin ah zong Topa kiangah, ko a bang ci hi mawk, i lungkiat hun le thanem hun tampi tak om kha ding hi. Hi mah taleh tuni-in ah hih lai munah khatvei i etkhop kik ding ah, Topa GPS in ah hih ciang hong tun ahih manin ah, i GPS pen a zekai a pat hang tuni-in ah US i tupna ciang hong tung hi, hong tunpih Topa Pasian hi ci-a muhna dik tawh mu a, amah tungah i lungkim ding pen deih hang. Topa minthan nading hi ta hen. Tua ahih manin ah kei zong hih sung US sungah kong zin kawikawi tak ciangin ah hiah Buffalo ka tun laitakin ah picnic khawng kuan in ah, tua ciang kal khat sung tentan khawng pia in ah, tua nitak ah lawmte tawh phiauphi in ah ka om tak ciang khat pa in ah zi bel deih mahmah sam ahih hangin ah, GPS dan zi bel deih keng ci ci cia ci. Ka paina peuh ah numei pawlkhat pen mawtaw hawl siam pian ta mate. Hawl thei laklawh pian ta in, hih thei pian mawh lo ta ahih ciangin kuamah muang nawn lo, amau hawl loh sia tuang ngam nawn lo pian ta ahih ciangin, a pasalte in hawl, amau a gei khawng a tuan tak ciang, ei, tua ciauh, tua ciauh, tun tua ci ta ve, tun a hiah lam la ta ve. A gei a GPS na uk kei phei den kei. Tua dan GPS deih keng ci hi ci khat pan maw. Khat veivei i nuntakna sungah hih bangin Pasian ah hong lamlahna GPS nam tuamtuam mate a om laitakin zong khat veivei i ngaklah kha thei hi. Ahi hang Pasian ah hih ciang hong tutna pen a deihna khat om hi. US a ka et tak ciangin ah a tamzaw tun biakinn a hawmte luahto in ah mate. Hih ciangah i kalsuanna bang hiam? Pasian ah hih ciang tutna bang hiam? Bang dingah hong deih hiam? Hih biakinn hawmte luah a diangdiang a Pasian min phat ding bek hi loin, tun ah hih lamah Pasian min kiphat nawn loin nuamtaka a kitat laitakin ah, biakinn a hawm laitakin en luah bek tham loin, amaute kiangah gupna thu i gen kik theih nadingin ah pau, amau ham, amau pau mah sin a, amau zia mah sin a, tua bang i kalsuanna, i kalsuan theih nadingin ah Topa in ah hih ciang hong kalsuanpihna hi cih pen phawk a, tuni mahmah in ah ei mahmah zong pen i ki-et phat ding, a hoih dinmun tawh i kimuh ding pen thupi ding. Tua hi lo inah, tua bang ngaihsutna nei mel lo in hi leng, i cih om a biakinnte ah diangdiang in phatphat in i om ciang bek tawh i om leh pen bang ci ding, amau sang i hoih zawkna khat zong om tuan lo hi mate. Tua ahih manah hih mun panah Pasian ah eite mission puak kik dinga hong zang nuam inah, haksatna namkim hong phulpih, hong phulpih in tua munah, hih munah hong tun ahihnate zong phawka i nuntak siam ding pen thupi ding hi cih zong i muh ding ding. Ahi hanginah muhna dik cih khat a omna a nuai-ah en suk leh a dik lo pawlkhat zong om thei hi. Ko tutu conference hiah biakliante pawl tawh conference ka kah sung uh a nop het loh khat bang om hiam cih leh, Kawlgam pana hong pai teng pen guallel pian den kei hi uh. Tua lai khawng kipia inah Kawlgam siate hun i pia lai diam, no bangci hun i pia, hun pia nai vua cia lai khawng kihawm ngeingai inah, tua pen kikaikhawm ki a at nuam, a at pawlkhat inah Kawlgam siate vai bang cih ding cih khawng. Kawlgam siate pawl pen a kining mahmah, a kipuakhop mahmah ta hi vaw cih khawng hi mai kei. Zak nop ngiungau khol lo ko om ta ding. A tua pipi mah a tun no kia zong kei in dak ka kak leuleu. Pahtak luat lai khol lo. Hi inah nop lo cih taka nuam lo ci ni maw. Zangko pan hih lam ka zuat ding tak ciang zong a nop loh kei khat bang hiam cih leh, nidanga US pai dingte pen kipi et in, US na tun tak ciang inah mangngilh ken a kici kei inah. Ko tua US hong paite pawl pen khutdong en ding cih dan khat a hong kimu ziau hi. Kuaman pi muh thei mahmah lo. Khutdong en a vak dingte hong kici hi. Tua in pawlkhat ah, ka kikupna uah ko tua ci piak ung, teci khawng khansak ung, hun tom khat pia ziau inah cih khawng a gen a omna sungah, a Jem Pau Pu inah bangci gen hiam cih leh, khai, tu laitak bel kicimtak kha mah ni mate. A Kawlgam pan zong pai ziahziah. Tu laitak bang pen Kawlgam siate hiah US bangah mi 80 van bang om ding hi ci. Zazen mah. Hali keng kici zazen. Ko bang nunga ka khuapihte uh tawh nih kithuah in Maryland ka pai cianga, tu laitaka hurricane khat pen Irma, khat pen Maria ci. Tua pen a nunga hong tuat uh hi. Hi ci-in ah hurricane cih ciang kizui pangpang, tun kei hong pai khin ci leng kei nunga Kawlgam siate khat mang lut kik ding mate. Tua hi inah hong kicimtak banah pai teitei lai cih dan hi inah. Jem Pau Pu inah bang ci hiam cih leh, tu laitakah a tung ei first generation ci ve, second generation, third generation. Tu lai-ah takah a tungte pen Kawlgam lamah a suak, a teng ngei teng, Malay a kikhawl ngei teng, a kithei ngei teng, tu zawh a sawt lo inah second generation te pen ka pate pawl Kawlgam pana pai hi ve aw cih khawng hi ta ding hi ci. Third generation tak cianginah, ko US te, no Kawlte cih ding hi ta hi ci ve. Kitheih zong om nawn lo mate, lam kimah i kituak zawh kinawk ding mai ta hi ci. Tu laitak i kicimtak mahmah hanginah, ei first generation sung bek hi kha ding hi ci. Tua ahih manah kicimtak huai nai lo hi, hoihtakin a na eh kha nun ci hi. Tua le makaite in laidal khat a hawmna sungah a ki-at tuamtuam khat mah bang om hiam cih leh, pawlpi sunga minawngkai i cihte pawl ci hi se ve. Tua le makaipa in hong simkhia inah, hihte bang cih peuhmah ding hong ci. A kum nuam peuh kum khat ding. Tua dan a pawlpi sunga nawngkai bel a om lo hi kei, a om mah e. Tua dan a nawngkai khawng a om leh va pai ding a, ama kiangah va naih ding, thu va ngetsak ding. Tua hileh nawngkai cih bang a sawt ciang om nawn lo hi. Khat leuleu, phuaih khat leuleu na bang ci hiam cih leh, tua mi nawngkai a omte pawl pen meeting khawng zong i neih tak ciangah man tawh kidal ding hi hang ci. Khat le khat man tawh kidal ding. Tua hi kei leh kisawk man kha ding hi hang ci. Khat leuleu hong din tak ciang bang ci hiam cih leh, tua dan a pawlpi sungah zong kipawlna khat peuhpeuh ah nawngkai i cih pen a om limlim hi ci. A khaici hoh hi mai ding hiam ci phial leng ci. A khaici, amah ahih kei leh a pa, a pa pana a ta dongah mate khaici. Nawngkai den kei. Thu khat la khat vaihawm leh ken hoihsak keng, a kankuan lam, a lehdo lam, a langpang lamah pang den kei mate. Innkuan sung bekah zong khat Pasian lamah kipia kei in, a khat pen in ah bang ci dia, a ut banga gamta in ah zu khawng sa khawng tawh kidiah in. Ka sia lawmte khat bang a pawlpi uah hun zang ziahziah nuamsa lua. Lamah a ciah tak cianga a sanggampa pen meikhuam phung khata vanlam nga a, zukham lua kisa, a nak vang khawng a khausuai khawng pai zengsang kei mai. Tua aman a gal muh masa i ciah a sanggampa i lam thei lian. A theih tak ciah amah zong tua la sunga siampi lianpan zong a muh ciangin lam nawl tawn paisan hi a cih bang. Thei gige nawl neh khingkhin paisan hi ci. Tua le a pawlpi mite amah nawl neh kala pai phei nawk phei a, siapa nau pai mawk lo maw? Ka la mawk. Siapa nau pai mawk lo maw? Ci kei ve ci ve. A tua pen tua pan zai ci ve. A theihsa mai a nau pai lam maw? A kigen lam zo za na sa lua. Zan tawntung pen lupna tua kilum let le amah le amah kibok seng kei hi ci ve. Zing khuang vak mengmeng en hih ka sanggampa peuhmah bang cih ding. Ahi hang zing khuavak mai-in ah Pasian hopihna bang ci hiam cih leh, tua bang zek khat mah a om kei leh kei sep zawhna, kei hatna sa kha dinga cih khat pen kiphawk phasak hi ci ve. Halleluiah. Kei hi ka kisak loh nadingin ah hih ka control pi hi mawk lo maw ci hi ci ve. Dena mi nawngkai cihte sungah a kigen zangzang. Pawlkhat ah James Paupui in ah a genna bang ci hiam cih leh, himah hi pawlpi sungah zong nawngkai i sak om hi. Tua gen lo innkuan sungah i beh sungah zong a nawngkai om lua hi. Ahi zongin ah tuate pen en en le hang nawngkai i sak piante pawl i zan luat cianga i hoih nadinga a Pasian a na koih gige i belek i bolokte hi ci. I hoih nading i Lai Siangtho hi, i limlang hi ci. Halleluiah. Tu zo pai ve ua hiah speed limit khawng na kisuang phei zihziah mate. Pawlkhat nawngkaisa, nawngkaisa a lengmangte pawl palikte nungdelh kik ahi na. Nopmawh mahmah hi ve. Nawngkai mahmah. Ahi hang i nuntakna a hoih theih nadinga Pasian ah mite hong cing hong kepnate en ngaihsun pha leng Pasian ah nawngkai i sakte pen ei a dingah i hoih nading, eite i thahat luatna panah hong cing hong kem dingah, i siat loh nadingah a hoih pen dinmuna i kalsuan theih nadingah tua banah a na koih hi cih pen i muh ding dih hang. Tua hinah muhna dik tawh kalsuana i nuntak khuasak ding pen dih hing. Thawng Lei hih Falamte thugen a siam mahmah Thawng Lei inah khatvei a thugenna khat a bang ci hiam cih leh, khatvei phalbi sung inah khua vot lua mahmah ih cianga hih ka bil pen nawngkai ka sa lua mahmah ci. Vot phadeuh i bil la vot masa phadeuh ahih cianga vot inah na kei hi ci. Pasian inah hih bil pen a bawl nuam veve ahih leh hih i ang sung lam hih a kawm khawng khat ah na koih lelhen la ka ci ci. Ahi lai panga salawng dana bang hang ina hi lai na koih deldal se hiam? A kisam veve le hi tawkawm khaw na belh ziau lel lo a ci. Nawngkai a sa maw khai vot a sa lo pian dan maw? Ahi hang nitak khat lai sima tut ngeungau tak cianah a Myanmar thuah pheih cian na lem lo mahmah hi ci. Na kem bibek lel na gak bibek lel aih cian lem lo mahmah sa hi ci. Nawngkaisak sung pen ei nawngkaisak man hi a Pasian ah ei a dinah a hoih thei pen a ong bawl khat hi cih zong i muh ding deih hang. Miatman khat thu gen le hang hiam miatman pen ko kei bang tun ka kum tam pian ta inah ka mit pen mial pian ci ni maw a ni mong tua hang a miatman a bulh ka deih man hi lo ei ve. Ka neu lai a miatman bulh peuhpeuh a pil ding sa kha pahpah. A haute khon miatman a bulh sai. Tua hi inah hih miatman ka bulh tak cianah a ni mong ci ni maw? Ahi hang Buffalo ah ka paina khatah miatman thu ka gen laizang le kei gen khit cia papi khat tha ngah lo kei. Ong dingto inah kei miatman bel a thi mong amah mian hing ci. Nungah hih Tulsa ah RC te siapa thugenna khatah ka zakna sua bang hiam cileh man piankhiatna gen ahi ve. Man piankhiatna mun pen Japan gam hi ci ahi ve. Japan gam hi inah tua pata khat pen ki-it mahmah inah nungta khawm a om laitan a pa pen upmawh loh kal inah bangmah kam zong kivaikhak lo inah ong sihsan ziau tak cianah a tapa zong lungleng khuangai inah a pa tawh a lo nasepna a pai inah thethu in a om leh tua leh a pak zelzal khat pen hih ci dana a the panah khongkhia kha hi ci. Tua a et leh ama lim suak ahih cianga ama mit kha a pa lim pen luai den ahih cianga aw ka pa nong sihsana in hiah om zelzal ngel vele maw taw ci-in a en hi ci. Tua pen kem inah zanah meivak tawh khan khatah a pa phawk inah pa, pa ci-inah kap den kei hi ci. An zong tui zong ne zo lo. A zite a ihmut khit tak ciah tua bang a pai tak ciah inah a ihmut khit a pai in tua banga a om kei tak ciah a zi inah ka lawmpan pen lawm ngai hi kha ding hi ci. Bang hi peuhmah hiam cih zan khat ama nung a zui khiankhian inah a lawmpa i nasep teng a et tak cianginah kap kei inah a et kei tak cianga man zong thakhat a tua a man pen laksak hi ci. Ka lawmpan lawm a ngai zen mah vele hiah. Hih nuai zen vele gitloh tak tabuai siau suau kei ci ci. Gitloh tuak tabuai na seu sau kei ci ci. Tua cianga amau nupa tua hanga hong kisia ta inah a siapa kiang ua pai, biakinn a pai. Ka lawmpa inah lawm ngai hi, hiah a man mahmah zong hih tawh zanin kapkap hi ci-inah tua a siapa kiangah lak dinga pai. A siapa in koi maw lek a man kong en dek ci a lak tak ciang nuai mah tawh nungkal sunga i siapa si lian hi lo maw ci lailai ci. Nungkal a a si siapa hi mawk lo maw ci ci. Tua kipan a biakinn a tua man pen koi uh hi ci ve ci. I muh dan a tuamtuam mate. Hoih i sak dan, dik i sak dan zong a tuamtuam. Ahi hang Moses inah hia San Tuipi haksatna, tua tak cianah hua gulgute i zonah, tuiduhnate i zonah, haksatna tampi tak le a mite in bang hang hong paisan, hong paikhiatpih mawk na hiam a cih kei laitakinah tuate sanginah Topa in hong tonpih kei leh hih haksatnate khempeuh kikantan zo lo dih ven ci-inah la a ama i hun nunung lamah hong phuak in ah tua tawh ama i nuntakna pen hong khup hi. Tua bangmah in ah tuni hiah i GPS pen kibang khol lo ding hi. Ko tulaitak Kawlgam pana hong paite bang pen, ka hun uh tomzaw kha khat kha nih khawng ngak. Tua zong sau a sa. Pawlkhat in kum 10 bang Malay ah ngak mate. Pawlkhat India, ahi hang tuni in ah hih lai-ah hong kimukhawmsak cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah i nuntakna pen Pasian ah hih ciang muvanlai banah hong kaituah a, hong khawm a, a omna in ah a deihna a om hi hi cih pen i phawk ding deih hang. Kawlte in ah man kan lian kuai di ci leuleu maw. Hih man i pulpit bang pen, hih bang pen man hi in ah, hih deihtakin hong sui phei le kitam ding mah tawh. Ahi hang tua lam gen nop nai lo, man kan lian kuai di. Kei Lai Siangtho sang khawng ka man khit tak ciangin a, ka khua uah Lai Siangtho a thei pen, a pil pen ding a kingaihsun. Zong kimuang pian e, mi khawng hilh nuam pah kei. Pawlpi a hoih theih nading bylaw khawng mah hileh cih khawng thupi sa kei e. Tua banga makaih laitaka bangci dia, a man dan khata ka sak hang hi lunglung pian pah ka hi ve a sawn lo a maw. Hi lingling lo na hi lunglung pian. Kimansak lo lehang kitam nuam dekdek zel hi ve maw. Pawlpi sung zong maw. Ahi na. Unau sungah kimansak ahi kihisak kengkang khawng om leh unau khawng kisia pian pah thei hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah na khat peuhpeuh muhna dik tawh en kawikawi in ah, khinkhai kawikawi in ah, a hoih thei dingin ah i kalsuan siam a leh i nuntakna sungah a hun nuam ngah thei ding hang a, i pawlpi zong cidam in ah thahat semsem ding hi hang cih zong i muh ding deih hang. Dena miatman ka cih bangmah in ah kia pen a ni mong, a ni mong cih tak ciangin ah ei unau teng, ei Tedim lam teng, ei Tonzang lam teng, ei Cikha lam teng, ei Naulak teng cih luailuai pianpen bang hi a, a ni mong hi kha ding ahi maw. Ahi hang khat leuleu ngaihsun lehang ko lam bang, Kham lam bang phadeuh. Nuntakna haksa ih cianga a kinai teng kikawm zong kikawm nawn lo mate, kinuak kei. Ahi hang Kawlzang a omte peuh tui le nga a bang ding dana kihoho kei in a it phadeuh tawh kibang. Zangkong khawng a te bang pen hong ho ngai lua ung a kici kauhkauh den kei hi zaw pia. Ahi hang i veng a i sanggamte nangawn zong pen kihopih nawn lo a tong seli kei ta mate. Tua khawng ngaihsun lehang tua banga a gamlate it a om cihte khawng zong pen bangci a hui mong mate. Tua bangmah in ah hiah i pawl sung kalsuanna sungah zong muhna dik tawh kalsuan lo a, hih banga ei i muhna ciangciang, ei i diksakna ciangciang tawh kiman, a man in teh cia kalsuanna tawh i kalsuanna i pawlpi pen a nawngkai thei, a buai thei ahih manin ah muhna dik tawh kalsuanna, tu ciangciang Topa in ah hong tonpihna, tu ciangciang hong ompihnate phawk in ah i nuntak siam ding pen thupi ding hi. Hih Lai Siangtho simna en lehang bang kimu hiam cih leh, a beisa hunte phawk un, khang tampi hunte ngaihsun un, na pate uh dong le uh cin hong hilh ding uh a, na pute uh dong le uh cin hong gen ding uh hi. I nuntak zia, i kalsuan zia, hih ciang hong tunsak pen Pasian hi. Tua bangmah in ah tuate mah mu a, tu ciangciang i omna, i kalsuannate khempeuh Pasian ah hong cin hong kepna hang hi cia muhna dik tawh ama tungah lungdam thu ko ding leh, hiah i Lai Siangtho simna a lian 32 a neu 10na en leng, amah in sehnel gam huihpi nunna gam sungah amaute mu hi. Amaute kawi-in kem a, ama min nauta bangin amaute kem hi. a bu a vil a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a khate tawh a note a pua muvanlai bangin Topa bek mah in amaute makaih a, amaute kiangah gamdang Pasian om lo hi, a cih mah bangin ah tuni ciangciang Topa in ah hih ciang kalsuanpihna hangin ah thupha a sangte hi hang a, hih gamah bang hih dingin ah Topa in deih hiam cih tua mah lungngai a, Topa tungah lungdam thu ko a nasep ding mah zong i zon tohtoh ding pen thupi ding hi. A neu 15 ah, Israel mite thau mahmah uh a, a lehdo thei mi a suak uh hi. Note thau in lianpipi pha-in na zol uh hi. Tua ciangin amaute a bawl Pasian amaute nusia-in amau a honkhia Pasian thusim lo uh hi. US kong tun tak ciangah ka lawmte in ah man zaih ning ci ahi ve. A bang dih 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 maw ci, tun phet ah man zaih sawm pai in ah, tua pen before le after ciaptehna ci. US tun ciangah thau ding cihna dan hi pong le kilawm ahi. A tu dong kei na thau thei tuan khol lo. A before mah tu kibang den kei dan hi. Hih US a tun, a kitun ciang i nuntakna standard pen tampi tak kilamdang nuam kisa hi. Tua tak ciang thau in mam in nuamsa in zol in i om laitakin ah, a lehdo, Israel mite bang a lehdo thei mi ci-in ah Pasian a phawk lo ziauziau, a nungngat thei ziauziau mite hi hang. Tua bang dinmunte mah zong kingaihsun a, i nopsak hun ciang Pasian a mangngilhte suak lo in ah, eima dinmun ngaihsun pha in ah, Topa in a deihna banga hong kalsuanpih toh theih nadingin ah, ama sungah ki-ap tawntung a muhna dik tawh i kalsuan nading a kihanthawn hi hang. Topa in tanciat in thupha pia kim ciat ta hen. Nuam ei maw tung uai. Tuni-in ah i hun Topa in hong makaihna hih tan ciang hong tonpihna i hunte nuam ei, teci khannate zong zaknop, Topa hoihna mukhawm i hih manin i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Praise and worship le music teng kahto unla, Topa minphatna sa nuam hang. Tua i saksuah ahi zong, tua ahi zongin ah cih mah bang, i siapa Sia Thawn in ah, kisuanna tampi le a zak, haksatna tampi tungtawn pulak ahihte hangin ah, tuni-in ah eite lakah aman huhna hong dong hi lo a, aman lungdamna thu pulak in ah Pasian nasem sathau nilh ahihna i zahtak piakna in ah i zak kammalte tungah na thangahna bang Topa in na khenkhiat khai ci-in a tuhnop a om leh, inn nungah sabuai tungah bung kikoihna tulai-ah pek 1 a kipan mat ahi zongin ah, pek 5 ahi zong, 10 ahi zong, 100 ahi zong kikhia thei hi cih, Topa itna tawh i siapa hih lai-ah a om sungin ah letsong pia thei, a om nawn lote kipia thei lo hi cih tua thakin ah hong pulak ing. Hih i koih tak ciangin ah Topa in thupha hong pia in ah, ko siate nangawn in hun ka zat uh ciangin ah sum ngah hi ung. Halleluiah. In i vawh bang ki-at ahih manin, tua ahih manin note in zong i siapa tungah aman maizum phial in hong pulak phial hangin tuni-in ah Topa in a lamdang in hong makaihsak hen la, a zit lai a vah lainate ah Topa in lawhcin daupaina hong piaksak ta hen. Ama kammalte Topa in hong zatsak hen la, tuni-in ah itna tawh khaici a tuh nuamte in ah inn nunga bawm sungah sum kikhia thei hi cih Topa min tawh hong pulak ing. Mipi vekpi in ah dingto ni. Vanglian pen. biak Pasian in hong kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen. Ama maipha hong tan hen la, ama angvanna in na innkuan sung le na sep na bawlna ah maipha hong pia ta hen. Topa in kal khat sung na vak suk na vak tohna, mawtaw na hawlna, sang na kahna, na nasep na silbawlna ah, na puaimen paina ah Topa in hong gualzawhpih ta hen. I zak kammal om bangin tuni in muhna hoih nei in muhna dik tawh Topa maipha mu a, Topa hoihna mu a, i nuntak theih nangin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, ompihna, angvanna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Hong kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.